Dengan sukacita Paskah, saya menyapa jemaat sekalian di rumah masing-masing melalui ibadah kebangkitan Yesus Kristus saat ini. Bukan hanya Kristus yang mati lalu hidup, tapi semua yang telah dibaptis di dalam Kristus telah mengalami keajaiban kebangkitan. Ini adalah kegembiraan besar bagi kita semua. Karena itu, marilah kita bersorak-sorai. Kita katakan, haleluya, Kristus bangkit, Dia sungguh bangkit. Ich begrüße Sie euch herzlich zu diesem Online-Gottesdienst. Nicht nur Christus war tot und siehe, ist lebendig, sondern alle Getauften haben dieses Wunder mit ihrer Taufe erlebt. Das ist unser Osterjubel. Halleluja, Christus ist erstanden. Er ist wahrhaftig auferstanden. Jemaat yang kekasih, kita merayakan pesta Paskah, pesta kebangkitan Yesus Kristus dalam nama Allah, sumber kehidupan kita, dasar harapan kita, kekuatan yang menggerakkan kita, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amen. Wir feiern Ostern, das Fest der Auferstehung im Namen Gottes, Quelle unseres Lebens, Grund unserer Hoffnung, Kraft, die uns bewegt, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wahyu pasal 1 ayat 18, Offenbarung kapitel 1 vers 18, Kristus berkata, "Jangan takut, Aku adalah yang awal dan yang akhir dan yang hidup. Aku telah mati, namun lihatlah, aku hidup sampai selama-lamanya." Christus spricht, fürchtet dich nicht. Ich bin der Erste und der Letzte und der Lebendige. Ich war tot und siehe, ich bin lebendig von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Wochenpsalm aus dem Psalm 118. Danket dem Herrn, denn er ist freundlich und seine Güte währet ewiglich. Der Herr ist meine Macht und mein Psalm und ist mein Heil. Man singt mit Freuden vom Sieg in den Hütten der Gerechten. Die Rechte des Herrn behält den Sieg. Die Rechte des Herrn ist erhöht, die Rechte des Herrn behält den Sieg. Ich werde nicht sterben, sondern leben und des Herrn Werke verkündigen. Der Herr züchtigt mich schwer, aber er gibt mich dem Tode nicht preis. Tut mir auf die Tore der Gerechtigkeit, dass ich durch sie einziehe und dem Herrn danke. Das ist das Tor des Herrn. Die Gerechten werden dort einziehen. Ich danke dir, dass du mich erhöht hast und hast mir geholfen. Der Stein, den die Bauleute verworfen haben, ist zum Eckstein geworden. Das ist vom Herrn geschehen und ist ein Wunder vor unseren Augen. Dies ist der Tag, den der Herr macht. Lass uns freuen und fröhlich an ihm sein. O Herr, hilf! O Herr, lass wohl gelingen. Gelobt sei, der da kommt im Namen des Herrn. Wir segnen euch, die ihr vom Hause des Herrn seid. Der Herr ist Gott, der uns erleuchtet. Schmückt das Fest mit Maien bis an die Hörner des Altars. Du bist mein Gott und ich danke dir. Mein Gott, ich will dich preisen. Danket dem Herrn, denn er ist freundlich und seine Güte währet
ewiglich. Jemaat yang kekasih, mari berdoa. Wir beten. Tuhan Allah, tuliskanlah sukacita kebangkitan Yesus Kristus di dalam hati kami, supaya dapat memberi kesan terdalam dalam hidup kami bahwa Engkau telah menaklukkan kuasa kematian. Senandungkan di telinga kami lagu kehidupan yang membuka pengharapan, yang akan mewarnai kehidupan kami hari lepas hari. Angkatlah dari kami segala kesedihan dan kekecewaan kami. Kiranya terang kebangkitan pagi menghalau bayang-bayang kesia-siaan manusia. Melalui Kristus Tuhan, kekasih jiwa kami. Gott, schreibe uns die Freude dieses Tages ins Herz und präge uns ein, dass du den Tod überwunden hast, und spiel uns ins Ohr dein Lied vom Leben, damit sich uns die Hoffnung erschließt, die unseren Alltag erfüllen will und unsere Trauer aufnehmen kann und unseren Zweifel standhält. Ja, Herr, lass gelingen, dass das Licht des Auferstehungsmorgens die Schatten menschlicher Sinnlosigkeit vertreibt durch Christus, unseren Bruder und Herrn. Amin. Pembacaan Alkitab kita pada saat ini sebagai perenungan kita di Minggu Kebangkitan ini terambil di dalam 1 Korintus pasal 1 Korintus pasal 15 ayat 12 sampai ayat 20. Demikian firman Tuhan. Jadi, bila mana kami beritakan bahwa Kristus dibangkitkan dari antara orang mati, bagaimana mungkin ada di antara kamu yang mengatakan bahwa tidak ada kebangkitan orang mati? Kalau tidak ada kebangkitan orang mati, maka Kristus juga tidak dibangkitkan. Tetapi andai kata Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah juga kepercayaan kamu.
Lebih daripada itu, kami ternyata berdusta terhadap Allah, karena tentang Dia kami katakan bahwa Ia telah membangkitkan Kristus, padahal Ia tidak membangkitkannya. Kalau andai kata benar bahwa orang mati tidak dibangkitkan. Sebab jika benar orang mati tidak dibangkitkan, maka Kristus juga tidak dibangkitkan. Dan jika Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah kepercayaan kamu dan kamu masih hidup dalam dosa. Demikianlah binasa juga orang-orang yang mati dalam Kristus. Jikalau kita hanya dalam hidup ini saja menaruh pengharapan pada Kristus, maka kita adalah orang-orang yang paling malang dari segala manusia. Tetapi yang benar ialah bahwa Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati sebagai yang sulung dari orang-orang yang telah meninggal. Demikianlah firman Tuhan. Frohe Ostern, auch von mir, Lukas. Tschüss. Frohe Ostern, Selamat Pascha. Ja! Selamat Pascha. Frohe Ostern, Oma, Opa, Oppung und die Gemeinde. Frohe Ostern. Frohe Ostern auch von Jona. Wir wünschen euch frohe Ostern. Wenn aber Christus gepredigt wird, dass er von den Toten auferweckt ist,
Wie sagen dann einige unter euch, es gibt keine Auferstehung der Toten. Gibt es keine Auferstehung der Toten, so ist auch Christus nicht auferweckt worden. Ist aber Christus nicht auferweckt worden, so ist unsere Predigt vergeblich. So ist auch euer Glaube vergeblich. Wir würden dann auch als falsche Zeugen Gottes befunden, weil wir gegen Gott bezeugt hätten. Er habe Christus auferweckt, den er nicht auferweckt hätte, wenn doch die Toten nicht auferstehen. Denn wenn die Toten nicht auferstehen, so ist Christus auch nicht auferstanden. Ist Christus aber nicht auferstanden, so ist euer Glaube nichtig, so seid ihr noch in euren Sünden. Dann sind auch die, die in Christus entschlafen sind, verloren. Hoffen wir allein in diesem Leben auf Christus, so sind wir die elendesten unter allen Menschen. Nun aber ist Christus auferweckt von den Toten als Erstling unter denen, die entschlafen sind. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah serta persekutuan dengan Roh Kudus menyertai kamu sekalian. Amin. Die Gnade unseres Herrn Jesu Christi und die Liebe Gottes und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch allen. Amin. Jemaat yang kekasih di dalam Yesus Kristus, apa yang terjadi dengan kita seandainya Yesus mati dan tidak bangkit? Apa yang terjadi dengan iman kita jika Yesus mati, kemudian jadi abu dan tidak bangkit? Rasul Paulus berkata dalam ayat 17-19, dan jika Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah kepercayaan kamu, dan kamu hidup dalam dosamu. Demikianlah binasa juga orang-orang yang mati dalam Kristus. Jikalau kita hanya dalam hidup ini saja menaruh pengharapan pada Kristus, maka kita adalah orang-orang yang paling malang dari segala manusia. Firman Tuhan berkata, jika Yesus mati dan tidak bangkit, maka kepercayaan kita sebagai orang Kristen adalah kepercayaan yang sia-sia. Kita adalah orang-orang yang paling malang dari semua orang malang. Doa-doa kita pasti tidak akan dijawab. Harapan-harapan kita semua tidak berguna, tidak ada artinya. Mengapa? Karena kita percaya bukan pada Tuhan yang hidup. Jika Yesus mati dan tidak bangkit, maka ketika kita mati, kita juga akan mati selama-lamanya. Tetapi syukur kepada Allah, kita percaya bukan pada Tuhan yang mati, melainkan kita percaya kepada Tuhan yang hidup. Kita percaya kepada Yesus Kristus yang telah mengalahkan kuasa maut. Dalam ayat 20 di situ dikatakan, tetapi yang benar ialah bahwa Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati sebagai yang sulung dari orang-orang yang telah meninggal. Yesus adalah orang pertama yang bangkit dari antara orang mati. Dia adalah yang sulung dari kehidupan yang kekal. Karena itu, siapa yang percaya kepada Yesus, jika suatu saat mati, akan ikut dibangkitkan bersama dengan Yesus yang bangkit. Yesus sudah lebih dahulu bangkit.
Dia sudah mengalahkan maut. Itulah kabar sukacita, itulah kabar besar saudara-saudari bagi dunia ini. Bahwa orang yang percaya kepada Yesus tidak akan mati selamanya, melainkan akan beroleh kehidupan yang kekal bersama Bapa di sorga. Jadi, jika suatu saat kita mati, kita tidak akan mati selamanya, melainkan kita akan memperoleh hidup yang kekal bersama Yesus. Kebangkitan Yesus membuat kematian bukan akhir segalanya, melainkan sebuah awal kehidupan yang kekal. Karena itu, kita sebagai orang percaya tidak takut berhadapan dengan kematian. Rasul Paulus berkata dalam Filipi 1 ayat 21, karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Mati bukanlah tragedi bagi orang Kristen. Mati justru adalah keuntungan. Itulah kabar sukacita. Itulah Injil, saudara-saudariku, bahwa ada kehidupan yang kekal dan indah sesudah kematian. Saudara-saudariku yang kekasih, saat ini maut mengancam kita. Virus corona ini jika menjangkiti kita, maka ancamannya adalah kematian. Orang Kristen memang tidak takut pada kematian, karena Yesus sudah mengalahkan kuasa kematian, kuasa maut. Tapi itu bukan berarti kita merelakan diri kita dijangkiti oleh virus itu. Jangan sekali-sekali kita berpikir bahwa hidup kita sudah dijamin, lalu kita tidak peduli pada ketentuan pemerintah, lalu kita kumpul-kumpul, tidak jaga jarak, dan tidak memperhatikan kebersihan. Orang yang hidup dalam Yesus yang bangkit justru berjuang untuk hidup sehat. Mengapa? Karena hidup itu indah. Rasul Paulus berkata, karena bagiku hidup adalah Kristus. Yesus Kristus adalah anugerah bagi kita. Karena itu bagi kita hidup adalah anugerah juga. Anugerah itu saudara-saudari suatu yang indah. Makanya kita selalu bersyukur selama kita hidup. Kita mau hidup umur panjang supaya kita menjadi hamba Kristus. Menjadi hamba Kristus berarti menjadi alat Kristus, yaitu menjadi alat pembawa damai, alat pembawa cinta kasih kepada banyak orang, kepada sesama manusia, kepada dunia ini. Karena itu, bersukacitalah saudara-saudariku. Jangan tawar hati. Walaupun kita dipaksa tinggal di rumah, walaupun kita tidak bisa bersama-sama dengan keluarga, dengan teman-teman, tapi ingatlah bahwa hidupmu sudah ditebus. Virus COVID-19 akan berlalu. Kapan? Kita tidak tahu. Tapi yang pasti akan berlalu. Kita berdoa, mudah-mudahan pandemi ini cepat berlalu. Kita pasti akan berjumpa kembali. Bersabarlah saudara-saudariku. Jaga kesehatan, jaga jarak. Kalau kita keluar, kita berbelanja, perhatikan, jaga jarak. Ingatlah,
Walau jarak kita berjauhan, tapi hati kita selalu dekat. Kita selalu saling mengingat, saling merindukan, karena kita adalah milik Kristus yang telah ditebus oleh darahnya. Selamat Paskah saudara-saudariku yang kekasih. Haleluya, Yesus sudah bangkit. Yesus bangkit untuk membangkitkan saudara-saudari dan saya. Terpujilah Kristus. Amen. Liebe Gemeinde, was würde mit uns geschehen, wäre Jesus gestorben, aber nicht auferstanden? Paulus schrieb, ist Christus aber nicht auferstanden, so ist euer Glaube nichtig. So seid ihr noch in euren Sünden. Dann sind auch die, die in Christus entschlafen sind, verloren. Hoffen wir allein in diesem Leben auf Christus, so sind wir die elendesten unter allen Menschen. Wir wären also elendig. Und wenn wir sterben, so würden wir auf ewig tot bleiben. Aber Gott sei Dank, wir glauben nicht an einen gestorbenen Gott. Wir glauben an den lebendigen Gott. Im Vers 20 steht geschrieben, nun aber ist Christus auferweckt von den Toten als Erstling unter denen, die entschlafen sind. Jesus ist der Erste, der von den Toten auferstanden ist. Darum, wer an Jesus glaubt und eines Tages stirbt, wird auferstehen mit Jesus. Das ist die frohe Botschaft. Das ist das Evangelium. Und zwar, dass der Glaube nicht den ewigen Tod bedeutet, sondern ein ewiges Leben mit dem Vater im Himmel. Darum lasst uns fröhlich sein. Unsere Herzen sollen nicht verbittert sein. Auch wenn wir gezwungen sind, zu Hause zu bleiben. Auch wenn wir nicht mit unserer Familie und unseren Freunden zusammen sein können. Wir erinnern uns daran, dass wir durch Jesus gerettet sind. Diese Pandemie wird vorübergehen. Wann? Wir wissen es nicht. Aber ganz sicher ist, dass sie ein Ende hat. Wir beten dafür, dass sie schnell zu Ende geht und wir werden uns wiedersehen. Lasst uns geduldig sein. Achten Sie auf Ihre Gesundheit, halten Sie Abstand. Wir erinnern uns, auch wenn wir weit voneinander entfernt sind unsere Herzen nah. Wir denken aneinander und vermissen einander. Frohe Ostern, liebe Schwestern, liebe Brüder. Halleluja, Jesus ist auferstanden für uns alle. Amin. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Jesus. Der Friede Gottes, welcher höher ist denn alle Vernunft, bewahre eure Herzen und Sinne in Christo Jesus. Amen.
Jemaat, mari berdoa. Wir beten. Kristus, Engkau terang dunia. Kami memuji Engkau. Haleluya. Sinarilah gerejamu dan jadikanlah gerejamu pembawa berita kebangkitan. Kristus, Engkau penghibur dunia. Kami memuji Engkau. Haleluya. Hiburkanlah yang sedih. Anugerahkan orang-orang yang sedang bersedih dengan sukacita Paskah. Kristus, Engkau kehidupan dunia ini. Kami memuji Engkau. Haleluya. Angkatlah orang-orang yang terkena dampak kematian karena COVID-19. Kasihani mereka ya Bapa. Kristus, Engkaulah roti kehidupan. Kami memuji Engkau. Haleluya. Berilah makanan, minuman kepada orang-orang yang lapar, yang haus. Ciptakanlah keadilan kepada orang-orang yang miskin. Kristus, Engkaulah gembala dan raja. Kami memuji Engkau. Haleluya. Gerakkanlah orang-orang yang berkuasa. Bimbinglah mereka melalui firman-Mu. Kristus, Engkau sumber kehidupan. Kami memuji Engkau. Haleluya. Kasihanilah ciptaan-Mu yang menderita. Kristus, Engkau damai sejahtera kami. Kami memuji Engkau. Haleluya. Ciptakan ruang di mana Engkau bertahta di dunia ciptaan, di dalam kami dan melalui kami. Kristus, tujuan kerinduan kami. Kami memuji Engkau. Haleluya. Selamatkan kami, bebaskan kami, satukan kami. Kristus, Engkaulah sebagai yang pertama yang dipanggil dan dibangkitkan Allah dari kematian. Kami memohon kepadamu saat ini. Buatlah kami hidup dan biarlah cahaya Paskah-Mu menyinari kehidupan kami satu dengan yang lain di tengah-tengah gereja-Mu dan di seluruh dunia. Hari ini dan hari demi hari sampai kepada kekekalan. Bersama-sama kita berdoa-doa yang Yesus telah ajarkan kepada kami. Gemeinsam beten wir das Vaterunser. Bapa kami yang ada di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan segala kesalahan kami, seperti kami mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Syukur untuk setiap rencana-Mu dan rancangan-Mu yang mulia dalam satu
satu tubuh kami bersatu menjadi duta kerajaan-Mu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Kami rindu melihat Indonesia pulih dari semua problema, hidup dalam jalan kebenaran-Mu, pancarkan terang kemuliaan-Mu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami tahu hati-Mu ada di bangsa ini. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi.
above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, lay behind the stone, you live to die, rejected and alone, like the rose trampled on the ground. You took the fall and taught me above all. Above all powers, above all kings, above all natures and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're crucified, lay behind the stone, lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and taught me above all. Crucified, lay behind the stone, lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and taught me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and taught me Jemaat Tuhan, terimalah berkat Tuhan. Tuhan Allah memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan Allah menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan Allah memancarkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr hebe sein Angesicht über dich und gebe dir Frieden. Amen.